Berbahagia ma nang di bere nami, nang boru nami. Molo so pe songon haroro nami torop so piga, marningot tu kondisi lagi masa ni Covid nuaeng, mangantusi ma hamu. Jadi laos pasahaton nami ma ulos holong tu hamu. Las ma rohamuna manjalosa, boti ma. Olo tangan marsomba annon tulang na basa raja nami, las ma roha ni badanmu, nang songon i mamasumasu ma partondimu, boti ma. Ya, siap-siaplah undangan dari teman kerja anak kami tadi. Dohot sudena angka naposo ni sirajoloan sekaligus ma. Iya, bagi kawan satu PT daripada anak kami, udah bisa langsung ke depan. Mengingat waktu kita yang memang dibatasi, ya.